Гьанже нилъер имам ХӀасан-хӀажиясе рагӀи кьезе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нижехъ вукӀун вуго цо гӀалимчи, цинги гьекъолев чи вукӀун вуго, мехтел гьекъолев чи. Гьанже цояс абун буго, росулъа чияс гъосда, гьаб дуда гьалъул хӀарамлъиги лъалелъул, гьалъул мунагьги лъалелъул, гӀелмуялда букӀунлъул, гьеб дуца цӀалунги батилин, цо щайин гьаб гьекъолев вугев, хӀарамаб гьекъолев жо. Гъос абун буго гьасда данде, Аллагьас Къуръаналда абун бугил: بسم الله الرحمن الرحيم. قل لعبادي أني أنا الغفور الرحيم. Дуца абил, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир лагъзадерида, дун кутакалда гурхӀулев, мунагьал чурулев Аллагь вугин. Дин бугил Къуръаналда. Абун буго гьасда данде. Цинги гӀажаиблъун гъоги хутӀун вуго гъос. Жа гьаб жо бицун буго доб Бакълъухъа кӀудиясул эмен вукӀана, СагӀаду-хӀажиявилан. Довги устарлъиялда дин вахарав чи вукӀун хадув. ХӀасан устарас ГӀасаса МухӀаммадие ГӀасубиясе изну, устарлъиялъе изну кьураб мехалъ, цинги гӀодун вуго гъов. Дов Бакълъухъа СагӀаду-хӀажияв гӀадинав чи аскӀове вачӀани жинца щибха гьабилеб абун гӀодун вугоха. Лъецаги жибго щвараб бакӀ гурони лъалъазе кколаро, абун вуго гъос. Гьадинав чи вуго СагӀаду-хӀажи эхеде вахарав чиха. Гъосда абуна, жинца гьадин абулеб букӀана гъосда, данде гьал аятги бачун чӀезавунин жив. Амма бицун СагӀаду-хӀажиясда гъоб, нижер росулъа чияс, дов гӀалимчияс абураб жоха. Гьанже СагӀаду-хӀажияс абуна гъосда, элда хадусеб аят цӀалиян щай абичӀеб гъосда абун. Гьелда хадусеб аят буха: «قل لعبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم». Дуца абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир лагъзадерида, дун кутакалда гурхӀулев, мунагьал чурулев Аллагь вуго, гьединго дир гӀазабги кутакаб гучаб унтулеб гӀазаб буго. Гьаб жо нахъаса къотӀун букӀун буго гъос бицунеб мехалъ. Цинги гьагъадинан диналъул кӀиго рахъ букӀуна. Таргъиб, таргьиб абун. Цинги хӀинкъизави, хьул лъезави. Аллагьасул нилъеда бугеб цӀоб рахӀматалдасан буго, нилъ лъикӀалде тӀуритӀулеб къагӀида буго, цӀам кьей, цӀал кьаби гӀадинха. Гъоб хӀайваналъе цебе жо кквей, нахъасан кьаби гӀадинха, цинги нилъ хӀинкъизарун, хьул лъезабун, лъикӀалде рачунеб къагӀидаха. Цо-цо жо батула диналда, цинги гьаб жо гьабунани тӀукӀа жо къургӀунарелъе дугьани хъвачӀого алжаналъе улин гӀадин гьадин бицунеб батул, хӀадис батул. Дов Меселасул МухӀаммадица бицунеб буго, къуддиса сирругьу, дун цо нухалъ Хасавюрталдасан автобусалда рекӀун унаго, дида цадахъ ккана цо гӀандисев. Дида гьес абуна, цо суал бегьилищин гьикъизе, бегьилин абуна дица. Гьес дида гьикъана, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис батулил, гьале гьади-гьадинаб жо цӀалараб мехалъ, гьадинаб гӀамал гьабураб мехалъ, гьади-гьадинаб кири букӀунин абун, цо-цо гӀадамаца гьереси гьабулин, цо-цо гӀадамаца ритӀухъ гьабулин. Мисалалъе, «من قال لا إله إلا الله دخل الجنة». Ла илагьа иллаллагь абунани алжаналъе уна. ЦохӀо нух ла илагьа иллаллагь абуна. Гьадин хӀадис батулин, цо-цо гӀадамаца гьеб гьереси гьабулеб жо букӀине гьечӀил гьедин абулеб, цо-цо гӀадамаца гьедин бугеб жо бугилан ритӀухъ гьабулеб, кинал ритӀарал ругин гьикъайна жинда гъос, гӀандисес. Жинца абунила, кӀиялго ритӀарал руго. Гъос жинда абунила: «Вагь, эб кин букӀунеб кӀиялго ритӀарал?» Жинца гъосда абунила: «Мун дихъ гӀенекке», абунила жинца гъосда. Масала, мун унев вугонани сапаралъ. Сапаралъ унаго, дуе сапаралда хӀажалъулеб квачанани тӀаде ритӀизе ретӀел, вакъанани кваназе квен, къечанани гьекъезе лъим, тушман, гӀалхул хӀайван дандчӀванани нахъчӀвазе ярагъ, гьеб жо буго дуца балеб какги, кколеб кӀалги, дуда гьабизе тӀадаб лъикӀаб гӀамалалъул мисал. Мун сапаралъги вахъун, вакъанани кваназе квенги босун, къечанани гьекъезе лъимги босун, квачанани ретӀизе ретӀелги босун, данде тушман, гӀалхул хӀайван чӀванани нахъчӀвазе ярагъги босун, сапарги къотӀун, дове гьоболасухъе щвараб мехалъ, гьоболас дуе гьабулеб адаб-хӀурмат, кьолеб лъикӀаб хинаб рукъ, цинги бацӀцӀадаб рахӀатаб бусен, хинаб лаззатаб квен, гьеб жо буго Аллагьас нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъухъ кьолеб кири, кириялъул мисал. Сапаралъ унеб мехалъ дуца кодоб квенги босичӀони, лъимги босичӀони, ярагъги босичӀони, ретӀелги босичӀони, дуца сапарги къотӀулареб гӀадин, сапар къотӀичӀеб мехалъ мун гьоболасухъеги щоларев гӀадин, гьоболасухъе щвечӀеб мехалъ дос гьабулеб адаб-хӀурмат, хъулухъги дуе букӀунареб гӀадин, какги бачӀого, кӀалги кквечӀого, цохӀо ла илагьа иллаллагь абун щолеб жо гуро гьеб алжан. Абунила жинца гъосда. Вагь, дида гьедин рагӀун букӀинчӀоха, абун гъосги абунила, дица гьадин абулеб бугоха, абун жинцаги абунила. Гьагъадина къагӀида букӀуна, цинги цо-цо жо батула нилъеда, цо мунагьалъул бицун, гьанже уже дир иш лъугӀана, дун тӀокӀаб дир хьул лъезе бакӀ гьечӀо кколеб гӀадинаха. Гьелъ гьагъаб жо кӀиябго нилъер бащад букӀине ккола, хӀинкъиги хьулги. Поровну букӀине ккола нилъер бащадха. Хадубги нижехъ вукӀун вуго кӀиго хӀажиявли абулев чи, цоясда абулаан кӀудияв хӀажиявли абулаан цоясда, цоясда гьитӀинав хӀажиявли абулаан. КӀудияв хӀажиявли абулев чи вукӀана Аллагьасул вали, жакъаги нижеца зиярат гьабулеб хоб буго гъосул хабалалъ. Цинги полностью гӀинкъав чи вукӀана, щив вали рагӀуларев, сабабалги хъвалев, цинги гӀадамал дугӀа гьабизе унев вукӀана гъосухъе, цӀогьор валагьилин, хӀец щверулила гъос гьадин, цӀогьор лъазавулила гъосил абулаан цинги. Гьебмехалъ СагӀид Афандилъе бакӀ вачӀаран жеги гъосухъе ваккун зиярат гьабун гурого нахъе унев вукӀинчӀо, гьадинан вали вукӀана гъоха. Лъимал рукӀинчӀо гъосул щибниги, цони лъимал рукӀинчӀо. Гьанже гьав кӀиабилев гьитӀинав хӀажи, асул рукӀана 10 лъимал. Гьанже гьав гьитӀинав хӀажи дов лъимал, 10 лъимал ругел, дов кӀудияв хӀажихъе щвараб мехалъ, жо лъимал гьечӀев чиясе ругев чи цӀакъ гӀажаибго букӀунлъул, лъимал хириял рукӀунлъул лъимал гьечӀев чагӀиха. Гьанже ас хӀикмат гьабун гьикъунго хӀажиявин, 10 лъималги ругелъул дур, дол лъималаца малъараб гӀаги гьабулищин? Дос абун буго, дозие бокьараб малъанани гьабулел. Лъималазе бокьараб малъанани гьабулел абун дос. Жакъа нилъер гьединаб хӀал буго нилъерха. Цинги нилъеца, нилъее данде кканани гьабула, данде ккечӀонани гьабуларо. Динияб гӀамал букӀа, дуниявияб гӀамал букӀа. Балеб как, диналда бищун кӀван балеб как. Нилъеда киб байилан абун буго? Машгиталда байилан абун. Машгиталда балеб гьечӀо нилъеца, нафсалъ абулеб нилъеца, нилъеда рокъоб байилан. Нилъеца нафсалъ гьабураб жо тӀаса бищулеб буго, Аллагьас абураб жо рехун толеб буго. Нилъеца паразаяб как нилъеда кидал байин абун буго? ГӀужил аввалалда байин абун буго. ГӀужил авалалдаги ахиралдаги бараб какалъул батӀалъи зобалда ракьалда гӀадин гьоркьоб гӀадин батӀалъи буго, дуниялалда ахираталда гӀадин гьоркьоб батӀалъи буго. ГӀужил авалалдаги ахиралдаги бараб какалда гьоркьоб буго разница, кириялъ хӀакъалъулъ. Гьелъ гъубали буго, гьелъ санагӀат ккараб мехалъ нафсалъ абураб заманаялъ. Аллагьас абураб заманалъ гуроха, нафсалъ абураб заманаялъ, шайтӀаналъ абураб заманаялъ, иблисалъ абураб заманаялъ. Нилъеда Аллагьас абулеб буго, как базе ккола кин, рукнабиги тӀуран, шартӀалги тӀубан, адабалда аварагас бавухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеца как балеб буго, нилъер нафсалъ малъухъе, нафсалъе бокьухъе. Цинги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أفرأيت من اتخذ إلهه هواه». Дуда рихьанищил жиндирго нафс Аллагьлъун ккурал гӀадамал? Нилъеца лагълъи гьабулеб нафсалъе буго, Аллагьасе гьечӀо. Дуда тӀахьазда хъван букӀуна дол хъанчие лагълъи гьабулел, цӀадуе лагълъи гьабулел, бакъуе лагълъи гьабулел, бачие лагълъи гьабулел гӀадамазгицин дозие гурила лагълъи гьабулел, нафсалъе гьабулел. Щай? Нафсалъ лъидалила дозда абулеб бугеб бакъуе лагълъи гьабеян, цӀадуе лагълъи гьабеян, нафсалъ тӀамулеб буго. Гьагъалдаго релълъун, нилъерги гьагъаб лагълъи нафсалъе кколеб буго. Аварагзаби ритӀарал нафсалда данде рагъ базе буго. ТӀахьал Къуръан рещтӀараб нафсалда данде рагъ базе буго. Нилъер нафс буго бищун кӀудияб тушман. Нилъер иблисаласе, шайтӀаналасе кӀудияб тушман буго нафс. Гьелъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги: «ليس عدوك الذي قتلته آجرك الله قتله». Дур тушман кколаро, дуца жив чӀвараб мехалъ, дуе эв чӀванилан кири кьолев чи. Капурзабазул гъазаваталда капурчи чӀвараб мехалъ кири кьоларищ Аллагьас асе? Гьев чи гуро дур тушман. Капурчи гуро дур тушман. Дуца гъазаваталда чӀвараб мехалъ, дуе эв чӀваялъул кири кьолев чи, гьев чи гуро дур тушман. Цинги, «إنما عدوك», дур тушман вугевго, цинги, «نفسك التي بين جنبيك». Дуда жаниб бугеб, дуда гъорлъ бугеб, дур бидулъ бессун бугеб дурго нафс. Гьеб буго дур бищун кӀудияб дур тушман. «وولدك من صلبك», дур мугъзал гьодилъа къватӀив вачӀарав дур лъимер. Гьевги вуго дур тушман. «وامرأتك التي تضاجعك», дуда цадахъ рокъой йигей дур чӀужу. Гьейги йиго дур тушман. Гьанже Къуръаналдаги руго аятал, цинги дур чӀужуги дуе тушман вуго, лъималги дуе тушбаби руго, «فاحذروهم», воре, мун гьездасан цӀуна, абулеб. Гьанже ва гьадигӀан нилъее хиралъун нилъеца рачарал нилъер руччабиги, гьадигӀан хириял нилъер лъималги, нилъер тушбабищ гьанже ругел? ГьечӀеб ратани, доб Къуръан хӀадисалъ бицунеб жо гьересийищ бугеб? Абги, доб Меслиясул МухӀаммадица абухъе, кӀиялго ритӀараб буго абиз ккелханиги. Тушбаби ругелги битӀараб бугоха, гьечӀо абурабги битӀараб бугоха. Аяталда хъварабги битӀараб бугоха, цинги мекъибги бугоха. Аяталда хъвараб мекъи киха букӀина, ну, гъолъул магӀна баян гьадинаб бугоха. Масала, гьагъал лъималги, гьагъал руччабиги, гьагъал жо буго Аллагьас нилъеда тӀад лъураб аманат. Налъи. Нилъеца нахъе кьезе кколеб Аллагьасухъе. ЦӀунизеги цӀунун, букӀине кколеб исламияб тарбияги кьун, нилъеца тӀуритӀизе кколел чагӀи. Гьагъаб жо тӀубачӀеб мехалъ, Аллагьасда цее щвараб къоялъ, гьаниб дуниялалда гуро гъол тушбаби, ахираталда гъол нилъер тушбабилъун лъугьун. Кин лъугьун? Дуда бищун дуе хирияй чӀужуялъ абула ахираталда щвараб мехалъ: «БетӀергьан Аллагь, гьав чи вихьулищ дуда? Гьале гьав чияс дие хӀарамабги кваназабуна. Гьав чияс дида малъизе кколеб исламияб тарбияги кьечӀо. Гьав чи наказать гьаве дие гӀоло. Гьеб цо кӀиабизеги росас гьикъа абураб мехалъ, я дир хирияй чӀужу, дир лъикӀал квешал гӀамалал цӀараб мехалъ, дир цохӀо лъикӀ гӀамал хутӀун буго дун жужахӀалдаса хвасарлъизе, цохӀо лъикӀ гӀамал кье абураб мехалъ, кьеларо абизе буго чӀужуялъ. Гьединго лъималазги абизе буго. Щай, ибго лъикӀ гӀамал дирги букӀине боялъул хутӀун, кьезе кӀвезе гьечӀо. Гьединго лъималазе вихьизавизе вугин, лъале, гьас нижее воспитаниеги кьечӀо, гьас нижеда хӀарамалги кваназабуна. Гьелъ буго Къуръаналда абулеб, доб къиямасеб къоялъул сипат гьабун, лъималаздаса эмен, чӀужуялдаса рос лъутулеб къойилан. ГьечӀо Къуръаналда аят гъодинаб. Бугуриха, щай гъол лъутулеб? Гьаниб гьатӀигӀан хирия хадуги лъугьун тӀалабги гьабулей. Цо пугӀан жо абураб мехалъ чӀужуялдаги лъималаздаги нилъеца хӀехьезеги хӀехьоларе. Гьадин кутак тӀалаб гьабулеб доба щайда лъутула чӀужудаса? Гьес пикри гьабурабищ гьеб жо? Щайгурого, доб гьаниб нилъеца букӀине кколеб малъа-хъвайги гьабичӀого, адабги малъичӀого, риччалихъан тараб мехалъ, дора гъоздасан цинги къисас босизе Аллагьас тӀалаб гьабураб мехалъ, гъоз нилъ рихьизарулел рукӀун, нилъедасан босулеб букӀун къисас. Цинги гъол нилъер тушбабилъун лъугьунел рукӀун, налъулалъун лъугьунел рукӀун, налъула хадув варахъун лъутуларищ? Лъути абулеб магӀна, рахъун дуваса гьеле тӀурун иналда гуро абулеб, гъобу переносном смысле абулеб жо. Лъутулеб хӀал тӀаде бачӀун, Аллагьасдаса лъутун кив ворчӀев чи? Лъутулеб хӀал тӀаде бачӀун, кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀуна, гьабизе жо лъугӀула. Цинги, гьеле гьединлъидал, цинги доб аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أكثروا من الإخوان في الدين، فإن لكل واحد منهم شفاعة». Нужеца диналъул вацал гӀемер гьаре, эзул щивав цояс дуе кумек гьабизе буго къиямасеб къоялъ. Аллагьу акбар. Гьанже гӀенекке, Аллагьу акбарал хадуб «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагьги» бугеб. Диналъул вац лъида абулеб? Диналъул вац лъида абулеб? Диналъул вац абула жиндие бокьулеб, лъикӀлъи бокьулеб чиясда. Гъосие ккараб зарал жиндие ккараб гӀадин квешги букӀунев, гъосие насихӀатги гьабулев, ле, вац Мурад, дуца гьабулеб жо мекъи буго. Гьеб жо шаргӀалда данде кколаро, гьеб жо гьабуге, дир вац. Ле, вац Мурад, гьаб жо тӀадаб жо буго, дуца щай гьаб жо гьабуларе? Мун какде щай вачӀунаре? Дуца закат щай бахъуларе? Дуца гъибат щай гьабуле? Дуца щай бикъуле? Дуца гьав чиясда зулму щай гьабулеб бугеб? Абун замечание гьабулев чиясда абула диналъул вацилан. Жакъа заман буго, цинги дов хӀажияс абухъе, гъосие бокьараб малъани гурого чияс замечание босулареб заман. ШаргӀалда букӀуна кӀиго жо. КӀиялдаго абула хӀал рекъезабилан. Цоялда цӀар мударат буго, цоялда цӀар мудагьана буго. Мударат тӀадаб жо буго, мудагьана хӀарамаб жо буго. Щиб батӀалъи буго кӀияб? ТӀадаб жоял хӀарамаб жо буго, кӀудияб батӀалъи букӀин ккеларищ? Мударат ккола. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله أمرني بالمداراة كما أمرني بالفرائض». Как бай абун, кӀал кквай абун амру гьабураб гӀадин, гьедигӀан кутакалда кӀварги кьун амру гьабуна Аллагьас дида, хӀал рекъезабе абун. Гьаб хӀал рекъезаби мударат тӀадабин дица абулеб жо, гьаб жо буго в рамки шаригӀата хӀал рекъезабиялда абула. Гьаб тӀадаб жо буго. А Гьаб мудагьанали абу жо гьабги бу хӀакъикъазаби, но выходя из рамки шаригӀат. Дов ГӀурадаса удиратилан вукӀун вуго кӀудияв гӀалимчи, ХӀасан устар расул лъикӀав муридги. Гъос хъвалев вуго: «Ва удиратила, дида рагӀанила, дуда аскӀойги рачӀун, жагьилал гӀадамаз гъибат гьабулеб бугин, хъалиян цӀалеб бугин, расги эзда жоги абичӀого, уцӀцӀухӀунчӀун хӀалги рекъезабун мунги вукӀунев вугин», – абун. РагӀанила жинда. Балагьила, кинабниги мажлисила жинда жани ифада-истифада цоябниги гьечӀеб, пайда кьей яги пайда боси гьечӀеб. Бокьара кӀиго чи гӀодов чӀей, лъабго чи гӀодов чӀей, 100 чи гӀодов чӀей, батӀалъи гьечӀо мажлис. КӀиго чи данделъараб бокьара мажлис. Жинда жани пайда кьей, ялъуни пайда боси цоябниги гьечӀеб. فهو أبتر. Гьеб мажлис къиямасеб къоялъ дуе балагь буго. За это ты должен отвечать. Аллагьасул руго кӀиго сифатал: сифатул жалал, сифатул жамал. Цо гурхӀулев, мунагьал чурулев, унжехъа чияс абунищ гъовацин гурхӀулев, мунагьал чурулев вугил Аллагь, элъ бугел жинца гьекъолеб. ТӀаса лъугьунев абурал жамалиял берцинал лъикӀал сифатал, цоги рецӀел босулев, цинги гӀазаб кьолев, гӀазаб гучав, цин бахъунев абун жалалиял сифатал. КӀиго сифатал ругила. الجمال الصرف نقص، كما أن الجلال الصرف نقص. Чисто цохӀо жамалиял сифатал рукӀин, берцинал лъикӀал гьал сифатал гъорлъ рукӀин. Это тоже минус. И как и дол жамалиял сифатал чисто гьал цоял гьечӀого цохӀо дол гъорлъ рукӀин, довги минус бугеб гӀадин. КӀиялго сифатал рукӀине ккола гъорлъ. Мун цӀакъго хӀалимлъун вуго, хӀеренлъун вуго, неделъун вуго. Дуца гьеб жо хӀал рекъезаби гуро, гьеб жо подхалимство буго. Выходя из рамки шаригӀата рекъезабулеб буго дуца хӀал. Бегьуларо, замечание букӀин ккола. Абул хъвалеб гъос кагъатасухъе. Жакъа заман буго, замечание рокъоб чӀужуялъгицин, лъималасагицин замечание хӀехьолареб заман буго жакъа. Гьединлъидал цинги замечание гьабизе ккола жиндир нухалдаса. НасихӀатилан абун цо жо букӀуна, фадихӀатилан абун цоги жо букӀуна. КӀиялдаго замечаниелан абула. Доб хӀал рекъезабиги батищ кӀиго батӀаяб? Цояб тӀадаб, цояб хӀарамаб. Гьаб замечание гьабиги тоже цояб тӀадаб, цояб хӀарамаб. НасихӀат тӀадаб, фадихӀат хӀарамаб. Как различать? НасихӀат абула, масала, дида вихьана багъа как балеб мехалъ цо гъалатӀ биччалев муридас. Дахъазе, мурад, дуца щавасан как балеб нахъазе мун къватӀибе баккизавулеб бахчи бацин. Амма цадахъазе рагӀиза. Гьеб жо хӀарамаб жо. Дица нужеда суризавун вугев. ГьавичӀи? Гьаб жо гьас къабул гьабули? Кидани гьабуларо. Кидани гьабуларо. Квешезе гьабула гьас гьаб квеша гӀамал нахъеги. Гьагъале нилъер замечание. Нилъер замечание гьагъадинаб буго. Гьеб жо хӀарамаб жо буго. Гьединан замечание гьабизе бегьуларо. Нилъер балагье, нилъерго рокъо лъималаца, нилъерго чӀужуялъ кинда замечание къабул гьабулебали. КигӀан къадар къабул гьабулеб, кин абун къабул гьабулеб. Дица абизе ккола гьасда. ГӀадан гьечӀеб бакӀалда, один на один. Мурад, дица цо замечание гьабунани, дуда квеш бихьилищ? Бихьиларо. Дун дудаса лъикӀ вихьун абулеб жоги гуро. Дида пуланаб жо гьадинан рагӀун букӀана, тӀехьалда хъван бихьун букӀана. Дида гьадинаб жо халлъана дур. Дуца гӀайибги гьабуге, гьаб жо духъа кинан ккараб жо, лъан ккараб жойищ, рачӀун ккараб жойищ? Гьадин гьабунани гьас къабул гьабизе рес буго. Къабул гьабичӀого тезе ресгицин гьечӀо. Гьагъадин гьабунани. Гьагъадинан гьабизе ккола замечание. Цинги дида нужер кӀикӀундери халлъараб жо буго. Нужеца абула, бадижани гӀадамазул цӀураб бакӀалда дуваргъан рагӀи. Гьеб жо нужеца толеб буго бихьинчилъи, жинца хӀакъаб жо абулеб буго. Ну, гьедигӀан гьедин бугеб жо гьечӀоха гьеб. Гьедин гьабуларо гьеб замечание. Гьеб жоялъ ракӀалги лъукъула. Гъов чияс дуца абураб жоги кидани къабул гьабула. Нуж кӀиясда гьоркьоб ракӀги хола, дагӀбаги ккола. ГӀабдулгъафурил МухӀаммадас абула, гӀебеде битӀарабщинаб жоялда гуро хӀакъаб жоян абулеб. ХӀакъаб жоян абула, гьанисан унеб мехалъ, гьаниб тункун, гьанисан битлъунареб, гьанисан унеб тункун битлъунареб, гӀебеде битӀараб жоялда гуро хӀакъаб жоян, хӀакъаб жо абула, гьанисан нух батичӀищ, нух бугеб рахъалде бачана. Гьанис батичӀищ, нух бугеб рахъалде сверизабуна. Битлъунеб жоялда хӀакъаб букӀун гӀолариха гъо. Дуе хӀакъаб букӀун гъо, гъосие хӀал къараб букӀун гъо. Гъосие хӀал къараб букӀун гъо. Цинги муфти кӀудияс нижеда, цинги исламалъе хӀалтӀи гьабулел чагӀазда абула, валлагьи, дир лъимал, гьаб динул ислам бугила кутакалда лаззатаб тӀагӀам квен гӀадин жо. Гьеб кутакалда лаззатаб тӀагӀам квен чорокаб подносалда жаниб кьунанани дуца диналъул вацасе, дос къабул гьабулищиле? Досул хӀал къалила гъода. Дос доб кваналарила, дос доб къабул гьабуларила. Гьаб динул ислам бугила Аллагьасул рахӀмат, цӀоб. Дуца доб квен чорокаб подносалда жаниб кьураб мехалъ дос кваначӀеб гӀадин, гьаб динул ислам дуда подносить гьабизе лъачӀеб мехалъ досухъе. Чорокаб подносалда жаниб кьураб мехалъ досухъе динул ислам, Аллагьасул рахӀмат, дос нахъе чӀвалила. Цинги мун кколила Аллагьасул рахӀмат нахъе чӀваялъе, дос нахъе чӀваялъе сабаблъун. Дуде Аллагьасул нагӀана рещтӀунила, жинди Аллагьасул рахӀмат нахъе чӀваялъе сабаблъун ккарав чилъидал мун. Дуде Аллагьасул нагӀана рещтӀунила. Это опасная вещь, это. Цинги гьединлъидал гьабулеб замечание жиндир нухдасан букӀине ккола. Абулеб бакӀги букӀине ккола. Цо назмуялда руго гьадинал аби: ВагӀза-насихӀаталъе заман-макан агьлу лъай, агьлулъун мунго вукӀин шартӀ букӀинги кӀочогунги. Заман, гьабулеб заман, цинги макан, гьабулеб бакӀ, агьлу, лъие гьабулеб бугеб дуца. Гъукъулдухъазул капани витлъун гьекъезе хӀарамаб бугилан вагӀза гьабун босун жагьза. Цинги ниж унаан банкалде. Ле, нужеца хӀалтӀулеб жо риба буго, а банкги къайнахъе ккелин абуни гъоза вагӀза босулищ? Эса кидани гъозда гъолъул бицунаро буго. Эса гъозе гъоба батӀи-тӀи бицунаро буго. Цинги агьлулъун мунго вукӀин, агьлулъун, вагӀза-насихӀаталъе агьлулъун. Досул цо гӀайиб батани, дулъги букӀун, вац, гӀайиб. Досул бихьулеб бакӀалда батани, дур бихьулареб бакӀалда букӀун, вац. Бихьулареб бакӀалда бугеб гӀайиб цӀикӀкӀун заралиябги букӀуна, цӀикӀкӀун опасныйги букӀуна, букӀунари рекӀелъ бугеб гӀайиб. Цинги гьелъ дов чи, дов щай дос босулареб бицин? Нилъер нафс букӀуна. Нилъеца тола, цин нилъее бокьула, гьав чи нилъеда гӀодовегӀанги вихьун, нилъ гъосасаги лъикӀ рихьун абураб мехалъ, гьеб мехалъ босуларо. Дида жегиги ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица цойги чияс махсара гьабун букӀарани, барщулев, ракӀ холев, цойги чияс замечание гьабун букӀани, къабул гьабизе букӀинчӀеб жо, гьадав ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица абураб мехалъ, жегиги гӀадамас къабул гьабичӀого тун рагӀичӀо. БихьичӀо. Гьабураб махсаро квеш букӀун рагӀичӀо, бихьичӀо. Гъов вукӀуна гъов рекӀелъан бугеб мехалъ, живго тӀадегӀанги вихьичӀеб мехалъ, гъоси жинди лъикӀлъи бокьунги гьабураб мехалъ. Чисто Аллагьасе гӀоло гьабураб мехалъ, ихласалда гьабураб мехалъ. Гъов жо нилъее гьечӀеб мехалъ, гъов чиясул нафс бахъун чӀола, вац. Данде бахъуна, вац, гъов. Цинги ос жакъа метер тезехъин букӀараб хъалиян цоги лъагӀелалъ продолжать гьабула, вац. Нижерав вукӀун гьадин сагӀатихъе балагьун, къамат гьабизе заман щвараб мехалъ гьадин тӀаде вахъине къамат гьабизе хӀадурунха, гурищ, МухӀаммад? Цинги аб цо махсаро бичӀчӀуларего, дова нахъаса цояс битӀун тӀаде вахъине вугеб мехалъ, ХӀажияв вахъа къамат гьабизе уман тӀаде вахъун вачӀине чиясда. Гьанже бакӀалъе жамагӀат дун ккан гӀолчӀуна, гьанчи чӀезе ккана цо бащдаб сагӀаталъ гӀодов. Гьабале нилъер нафс. Гьаб жо гьабула учиясха. Цинги гьабичӀо букӀине кканани, цинги гьадин букӀине ккола, гъуб гӀайибги гьечӀо, гъосулъ буго гӀайиб. Гъоб бугила абулаха, нилъер рекӀелъ бугеб гӀайиб бугила, гъоб нилъеда отражать гьабун бихьулеб. Амма жиндирго чорхол гӀайибал рихьарасда гӀадамасул бицине иргащунгутӀи лъала. Назмулъул рагӀаби, хӀакъал рагӀаби, Къуръан-хӀадисал бакьулъа росарал рагӀаби. Цинги оцо дарсалда цӀалулеб мехалъ букӀуна, щив чи вугониги жинца цоги чиясде гӀайиб чӀван, дун хвеларо, дица досде чӀвараб гӀайиб дихъа лъугьинчӀого. Цинги гьадин балагьун чӀаймал цояс амугъа, мун дихъ балагьугила, гьаб жиндир хӀадис гурила, аварагасул хӀадис гурила. Аварагасул хӀадислъила. Аллагьас лъикӀаб хъаматаги, нилъер мариги, хъаматаги, ахирисеб мавлид балъи гури, Аллагьасда гьабулеб, цинги гьаб цӀакъ баракат бугеб жо рукӀуна гьал мавлидал. Хасго цинги ва авал машгитазда как ахӀи гӀадинаб иблис лъутулеб жо букӀуна гьаб. Нилъеда гьоркьоблъи битӀизабулеб жо рукӀуна гьаб. Я Аллагь, цинги гьоркьоблъи битӀиялъе, гьоркьохъанлъи, вацлъи, цолъи, гьуинлъи лъугьиналъе сабаблъунги гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.